Hello guys, mumeze neza sonne link Arlene Alu comme d'habitude Miss Mafseri kujya nyene mumenyereye ndaramukije abakunzi ba Shingiro TV nizera ko mumeze neza so uyu mwanya nkabanje kugira ngo tube turayaga nta mutumire mfise umutumire nije wenyene link Arlene Alu Miss Mafseri maso y'inyana ntakibagiye mukulukulu warakoze ko makazina keza nabandi bose mwampaye amazina kandi atesa mwarakoze cyane n'ayandi mubandanye kandi mutora ni kwa kundi nyene n'ivyigeze bihinduka guys kandi muratsikunda bakunda muratsikunda baba hafi umanda baha bishasha umanda baha shosho mumva yuko ndiko ndavuga akantu kaka grippe karimo ariko c'est simple nibisanzwe ntibuze umuntu yuko aja ku job ntibuze ko umuntu agira iki akora atekanye kandi hari abantu benshi bahora bambwira ati Linka turashaka n'ukuri uzoza urakora utekanye. Sikanda bikora. Sivyo? Sikanda bikora. Linka turashaka uzoza muri salon. Comme ça? Sikanda bikora. Linka turashaka ntidushaka uzoza urasiga inzara bisarisha. Nabihevye. Siga vernis sanzwe canke nkabandikanye n'ibintu bidasarisha. Nkakora ivyo wansavye kugira ngo ndakuryohereze. Nawe rero kugira undyohereze. Kanda kakana subscribe wena nakuryohereje ivyo nsavye vyose narabikoze kandi uratsikunda gukunda nabikoranye urukundo nawe rero kugira undyohereze unyongerereze imisi yo kubaho yanje giriki kanda subscribe ugire partage sivyo Shingiro TV tubazanira ibintu bishasha buri munsi impanuro gusa ariko uyu munsi ngiye kuvuga ku kintu Cyo muri byo mu mahanga agira aze hano mu Burundi ariwe Duban Duban aririmba neza cyane tumuzi nk'umustar aririmba neza atesa abarundi bakunda ariko ibintu biko biragaragara ubu twebwe mu Burundi twifitiye abarijant twifitiye abakambwe cyo twita basokuru ba tonto ba ancre Sivyo nabose bandi ni Big Fizzo Satbi Barinoji aha mu Burundi twifitiye abarijant abo barijant nabose bandi Big Fizzo Satbi na Kidumu abo n'abatamatwemera cyane murazi yuko hashobora kuba shonga haanye mu Burundi Big Fizzo atarimwo hadashobora kubereka abantu benshi Odi yuko ngaha mu Burundi ushobora kugira show namba Satbi atarimwo hadashobora kuboneka abandi bantu kanaka namba hari kuza abantu amajana 3 hakacaza abantu 100 amajana 2 bakaguma muhira kubera arabo muri legend kanaka muri abo legend mvutse sivyo irevre hari abandi bako barakura hariho abandi bako barazamuka fresh kandi vraiment turabibona kandi bako bakora neza cyane bako babikorana urukundo bako babikora mu bumwe bako babikora mu rukundo just sinzi ukuntu bibabwira ariko hariho udakogwako abantu batatu muga muri abo bantu batatu hariho abantu babiri tuzi yuko aribo barimwe mu bazo kwakira the band sivyo bana nyene bazoririmba quand nk'abasokuru bacu nga mu Burundi mu kuririmba twemera kandi gose ariko uyu munsi bariko baravuga amajambo atandukanye hariya hirya no hino kandi kamwe nivyo kuko Doben hariya anye n'abamufata nk'umuri legend umuntu akaze cyane ashitse ngahariga mu Burundi nce duhubuka nkuko twohubukira Fizzo canke Satbi no tumufata nk'umuntu asanzwe kuko nawe yahora afana indirimbo za Fizzo kandi Fizzo ubwiwe nawe nyene yavyivugiye yahora mugirira capella urumva yarakora ibintu nyene mu kwerekana yuko nyene akunda umuririmbyi kandi Leva vraiment yaramukunda none ubaraje abantu bose hatangwe kuvuga ngo baba muhimirene bien sûr million arazikuye kubera ko ariko akora ibikorwa bikwiye kandi vyiza sivyo ariko sinibaze yuko ajya amafaranga
arigira ronke en tout cas kuri Fizzo ni x2 none okay tuvugana ukuri namba bazomuha izo miliyoni amajana 2 entre basi akarorero sivyo Big Fizzo caronka ngaha yahora ari umufana yahora asubiramwe indirimbo z'umustar kanaka wo mu Burundi ubu rero bamutumiye mu Burundi ni Murundi kandi yamutumiye umujene ariko abikora neza sivyo en plus de ça chashiramwo baba tama bacu twemera mu muziki kandi vraiment big up kuko yabikoze neza kuko yadashiramwo baba tama bacu twebwe twari kubabara cyane Jewe n'ikiganiro ntaco mba ndakora kuko ayo just ibiganiro twese two turakora aba influencer canke aba journaliste bako barakora bavuga kubijanye n'igiteramo ca Dobel nuko harimo abatama bacu je nakumva ngo Diamond ngaraza kuza mu Burundi nkaca mvuga ngo reka ngo ndamukorera ngo promo ngo iki niki atari umurundi wacu atana mpemvye deja ndiko nduzi umunyamahanga aho kuduza umurundi wacu ibintu ko ndabivuga kubera harimo Big Fizzo na Satbi n'abandi bose bazaba barimo ni ibintu bitesa kubona umurundi wacu yatumiye umustar wo hanze si mu mahanga akacashiramwo aba legend bacu ibintu byubahitse cyane kandi nibizere yuko baronse amahera vraiment akwiye apana amafaranga yo kugura Colgate niko bakunda kubivuga abarundi bacu barateza abarundi bacu baririmba neza cyane igihe Big Fizzo agiye Dubai hariho amajambo yavuze vraiment yarangyoheye kumbonesha kuriraho sivyo yarangyoheye cyane gose kandi icambuciwe vraiment ngaha ntigwitaha mu Burundi ntigwitaha kuko nawe yari yagiye mu Rwanda bafise uko bamufata ari bashaka kumufata nk'umuntu angana gutyo bashaka kumushira muri place ya Kiriku muri place ya Dramati place ya aba star nyene tubone nyene ko ari ariko twebwe twamufata nka sokuru wacu niyo mpamvu rero umurimvyi arinzaza ngaha anye atamateka yiwe inevre turayaza ariko ntadusumbira bahasanze kandi urutugu rurakura muga ntigigera rusumba izosi guys ivyo murabizi niyo mpamvu rero Big Fizzo yavuze ati aha ni gwita ahasanze aba legend kandi nivyo Big Fizzo je ndakwemera cyane naho benshi basigaye batse umunwa cyane je vraiment ndakwemera kuko ufise amateka wawe wandikishije ufise amateka wawe just sinzi ukuntu nabikubwira ufise amateka wewe nyene ubwawe tukuziko je nakuze numva Big Fizzo aje wawe cyo bavuga ati ujya no umwana na uri kurandabura umwana kuko nawe ndazi ko wakuze wumva indirimbo za Big Fizzo bakirimbana na Lolilo sivyo muga ubunye uri kuraza ngahanye uvuga utapa baririmbye bo hanze uri bagiye ya mateka Big Fizzo canke Satbi yakoze kweri urazi struggle Satbi yaciyemo je Satbi sinzi ko navuga ko ndamwemera nuko nogira iki ariko arabizi information wenda ndarabivuga ntuka ndamwemera kandi ndamukunda cyane kandi gose kera aho ravuga ndiko ndavuga nk'ibiganiro bya Satbi ngo ndiko ndamwipendekeza ko ndiko ndamusaba entreta dibisanzwe nacu Satbi tuzobona nasha tuzobona namaze ndakusabe babona je nzokora ikiganiro ndiko ndamusaba amafaranga kandi azoyama rero ho bavuze ko ndamusaba yo gusuka niwe nsukishije guys wapi abantu benshi baravuze amajambo atandukanye sinkunda mu bisanzwe umuntu kuvuga ikintu cyo gucafuza umuntu en plus de son star ikintu je kimaze kuja ku mustar banumva umengo no kuri kw'Imana twoshwana tu kuko uri kuramucafuza uko bayimereye je mbani wamucafuje kubera ko yavuze ngo uyonsukisha oya ariko hari yandi majambo amazi imisa sirikiranga anye aha mu bantu cyane mu ba journaliste aba influence faites attention
attention vraiment ku majambo musigaye muvuga ntari normal wewe supporting abo basa bacu bavuge just apana kugenda kuvuga ngo makosa yawe vuga kwanza ibi vyiza vyabo byo kuririmba ibindi vyo mu buzima busanzwe ntabikusu ntibikuraba eske okay dobe nari mukuza sivyo babonye akarorero umu influencer kanaka canke umu journaliste kanaka ya postinze avuga ngo mu buzima busanzwe satbi agenda n'amaguru anwera hajya mu kanyesha kandi ndaza kabaragende anweramo abo muntu zenya just mu Rwanda barabonye ico kiganiro uyo muntu aje avuga ati sa abo ni babasere sizokorana umva muri ko murabaha izina ribi akona karoro natanze ariko sivyo muri ko murabaha izina ribi ariko ndagusabye wowe nambura umu influencer cyangwa umu journaliste uri kurandaba supporting umustar wonga mu Burundi ureka kumucafuriza izina giwe kuko igihe yarirondera wonti wamwe ntimwarironderanye muga kuri cafuza nuco ushaka kumucafuriza izina utazi ukuntu yarirondeye utazi ukuntu yariruhiye uretse ko mbye dofa amajero canke imirango yaraye inzara ariko arondera izina ariko arashaka kuvuga ati Fizzo ribe rikurira zirikira gushikisa mugabo ukacuza nga uje gucafuza amazina y'umuntu why uri giki burya wewe okay akwitwariye wasigura iki barazi ko ari amategeko bamuraba amajambo muvuga sirtu kuraba basokuru baje sivyo de ben jeni mpamvu ndiko ndavuga ati de ben il est vrai araje nka mu Burundi kandi nivyo kandi abikora neza vraiment aririmba neza vraiment chawimvira Big Fizzo mutama waje twemera cyane Satbi the Ben abantu batatu bari kuri stage iyo stage murumva ko nizo bitesa sorry murumva kwanza iyo stage ko nizo bitesa uretse combien de fois bizoba biryoshe ico giteramo kiziba gifise inguvu ndagutumiye Jesse nje muntu mbere yo kugutumira ariko nciye no mumego no gutumira kuko je ndiko ndabihana image kwanza icambere Big Fizzo ari what acia ahatangura sivyo kuri stage hazosha guys hazosha kuko Jesse numva ahantu hazoba harabatama abantu batatu Big Fizzo Satbi na The Ben ibikoko bizoba biko birakorerwa urashaka kuba bifata nk'akantu gasanzwe si ibintu bisanzwe uretse Big Fizzo kwanza yinjiye kuri stage umuriro raka basumba abandi bari muri Zoom barabasumba bro kuko nk'ukuntu hazoba hashushe hazoba hatesa Satbi ndakwizeye from ego kandi muzobikora kandi nukuri ntabwo ntibabandanye babaca intege noneho mwe ni mugicika intege na abana bato bibacika intege mugana bonye n'urabona ko bitahuye ariko vraiment ahantu hazoba hari Big Fizzo na Satbi na The Ben ndahagutumiye wowe uri kurandaba uzoze urabe so ya Lilika Arlene Alou comme d'habitude Miss Mafseri wibuke kugira iki gukanda subscribe so big up